Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagribay ng Chief of Police sa Banwanin Kamaligan, Camarines Sur, normal sana. Bagong taripa sa singil sa kuryente, ipapasunod kang kaso Recodos. LGU Naga, nagpasalamat. LGU Naga City, desidido na makuha ang Seal of Good Local Governance kang DILG. Diyos parhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Sa paaginin press conference na ipinaapod kan manehamiento kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative kan suudman hapon, pinag-anunsyo ni Casoreco 2 General Manager Milit Candia ang bagong taripa sa kuryente ngunya na bulan kan Mayo. Mantag maagi pa sa legal na proseso ang kasuguan na refund sa mga nasobrang nasingil sa mga miyembros konsumidores nin kuryente. PCNN, PCTOU rate, ang magiging lang po ng taripa ng kooperatiba sa maabot po Mayo, ang effective rate po sa residential po is 11.2937 per kilowatt hour. Ano po? So pag low voltage po, nasa 10 pesos and 41.77 centavos para po sa mga low voltage consumers. And sa high voltage naman po is 9 pesos na lang po siya, 0.6608 centavos per kilowatt hour. So, yun po ni ang magluwas po sa satuya po ngunyan ng taripa, ngunyan po ng May 2023. Mientras tanto, nagpasalamat man ang lokal na gobyerno kan Siyudad ng Naga sa paagi ni City Administrator Elmer Baldimoro sa naging anunsyo kan Casoreco 2 kan suudma mapadapit sa hababang taripa ngunya na bulan kan Mayo. Kasabay man ang paghalat kan mga masunod na lakdang kang Casoreco 2 kasumpay kan kasuguan na magkaigwan ng refund sa sobrang nasingil sa konsumo sa kuryente. Nagpapasalamat po kita na nakapagpahayag na ang Casoreco kadto pong kamautan na piguhurutan na rate pag-lower kang rate kang kuryente and base po baga sa pahayag ninda magiging epektibo na itong kasuguan kang National Electrification Administration and ito pong gigibuhon na paghurot man duman sa mga binabakalantan ng kuryente na i-refund itong sobrang binayad sa inda. Sa kasumpay na Bareta, lokal na gobyerno Kanaga desidido na makuha ang Seal of Good Local Governance na pinagtatao kan DILG. Inisatahaw kan mga bagong kriteria na ipapasunod ka na sabing ahensya. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kanakalis na taon day nakuha kan lokal na gobyerno kang Naga ang Seal of Good Local Governance sa pinagtatao kang Department of Interior and Local Government sa mga lokal na gobyerno na pinagsukol ang marhay na pasistema sa pagpadalagan kang sarong syudad, munisipyo o probinsya. Huli ka ini, desidido subot ang lokal na gobyerno kang Naga na makuha ini ngunya na taon. Alagad may mga pagbabago subot ang DILG sa mga kriteria na kaipuan pasaran kang sarong LGU para makuha ang SGLG. Kaya kasubagong aga, tiniripon si mga department heads para tukaron ang sabing bagay sa pangangenot kang DILG sa Naga. May mga bago po kaya ning criteria or guidelines in assessment po sa mga lokal na gobyerno. Kaya maray po na may orient kang DILG yan. Alagad ang apprehension mi lang po dahil may mga new guidelines. Alagad ang implementation kaya ang susukulon baga this year, prior years, last year na pigibo. So, hilingunta po kung paano makocomply kang syudad na
mga bagong guidelines iyan, alagad ang implementation last year. Aminado man si City Administrator Elmer Baldimoro na may kadikit na pressure sa lado kang syudad na dapat makaresibi ka ng sabing award. Urog na, nag-iigot man subot ang ibang banwaan na makakuha ka ng sabing onra hali sa DILG. Siyempre po dahil kung kadaklan ng mga munisipyo or syudad sa Bicol na tatawan kayan, kung dahil po makakaresibi ang syudad ng Naga, medyo negative iyan dahil kita po bagay itong pigihiling man na may pinakamaray na syudad digdi sa Bicol. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang dugang na bareta, 200 million pesos na panibagong pondo ang nakuha subuot kan lokal na gobyerno kanaga na nakatagama para sa pagpapa-asphalt overlay kan tinampo na harani sa City Hall. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, apwera kan pagpapa-asphalt overlay, nakatalaan man subuot pakarhayon ang mga street lights sa mga lugar na mayo pang street lights. O kun igwaman, maluya na subuot ang liwanag na pinagdadara kaini. May na hagad na naman pong pundo at sa tuyang alkalde worth 200 million para po sa asphalt overlay, mga tinampo digdi sa Naga and mga street lights. So ito pong mga area na mayo pang street lights and daimaray ang street lights yan po gigibuhon plus asphalt overlay. Saro po sa na-mentionar ini atubangan kang City Hall. Sa iba pang bareta, proposed fare metric sa Libmanan Camarines Sur dai nakalusot sa Sangguniang Bayan kan Libmanan Camarines Sur. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Day na prubaran kan Mayorya kan Sangguniang Bayan sa third and final reading and proposed ordinance ni Konsehal Edelson Marfil manungod sa pagpapababa asin pagbago kan pamasahe sa tricycle asin pedicab sa banwanin Libmanan Camarines Sur. Sigun kay Kagawad Marfil ka nakaaging sesyon regular, mayo subot siyang nahiling na bastanting rason kung tano, tamay sarong konsehal ang nag-object sa nasabing ordinansa, kaya sa masunod na sesyon, plano kan konsehal ang motion for reconsideration sa Sangguniang Bayan para mapakarhay ang sistema kan pamasahe sa banwaan. Third and final reading, so igong nagboto na saro. But suddenly, may nag-object man din po na councilor na against siya duman sa tuyong ordinansa. So, may umang pong paliwanag na sinabi kung saan ito nag-against sila duman sa sinabing ordinansa. Ang nahilig ko lang po duman, nagboto po ang mayorya na habo dahil sinda pabor duman sa pinapasartang ordinansa. Manungod sa fare matrix ordinance. Ang pamasahe kayang sinisingil kan public transport ang base pa sa guidelines kan kasagsagan kan COVID-19 pandemic na mas halangkaw kumpara sa proposed ordinance na mas sababa ang singil. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, pagribay ni Chief of Police kan Kamaligan Municipal Police Station, normal na aktibidad sa PNP. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043.
At NCF Annex Building, there is the Tigers Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tigers Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. Enroll at the Mariners Polytechnic Colleges Incorporated, the school that brings out the best in you. Experience excellence towards a bright future because here at Mariners, we educate, we train, we assist. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga aktibidad ngunyan na Kamalig Festival 2023 nakalatag na. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Preparado ng ngunyan ang LGU Kamaligan para sa mga darakulang aktibidades para sa papabuto na piyesta kan Kamaligan asin pagselebrar kan Kamalig Festival 2023. Sigun ka Attorney Leia Seya, ang tourism officer kan Kamaligan, duwang simanang pano nin mga aktibidades ang maaprobitsaran sa banwaan na poon Petsa 5 hasta Petsa 13 kan Hunyo. Saraw sa highlights na programa kan Kamaligan ang launching kan Wheels and Wonders, exploring District 3 heritage sa pagikan pagpartisipar kan mga bikers nagikan sa manlain-lain na lugar. Since April po, nabubuo na kami ng preparations niya. Ang Kamalig Fest kaya po, yung ang pinaka dakulang cultural festival ng Kamaligan. Meaning, nagsasalingoy kami sa hinalian kang kamuyang banwaan, saka sa kultura nigo kami. So, ma-start po siyang June 5, matapos nakapistahan sa ni Senyor San Antonio de Padua sa June 30. So, bali siyam na daw po yan. Ang nasabing mga aktibidades sa papartisiparan inikan mga bistadong personalidad sa Naga, asin Camarines Sur, arog ni Dr. Mario Villanueva kan Naga College Foundation, Regional Director Herbie Aguas kan Department of Tourism Bicol, asin Governor Luigi Villaparte, asin iba pa. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, pagribay ning Chief of Police kan Kamaligan Camarines Sur, normal sana. Aramon taman ang kumpletong detalyes, nagbubuelta si Jerome Breeze. Career improvement, ini ang saro sa rason kung tanong na relieve sa pagiging Chief of Police kan Kamaligan Municipal Police Station si Police Major Louis Ordonez kan Kamaligan Municipal Police Station na pigsalidahan ni Police Major Jason Andres.
Sigun kay Pulis Lieutenant Fatima Lanusa, ang Deputy Chief of Police kan Kamaligan PNP, ang pagkakarelieve ni Ordonez parte kan career improvement kan sarong opisyal, asin kung paano pa ini makakatabang sa mas dakula pang mga banwaan. Ang nagsalidang bagong Chief of Police kan Kamaligan na si Andres, ang dating na-assign sa National Capital Region, asin tubong si Pocot Camarines Sur. Bagong Chief of Police, taga Bicol din siya. Actually, is from Sipocot. Si Police Major Andres is a native din naman ng Bicol. And the whole stint kang non-commissioned officer niya is sa metro areas. Pro 4A, I believe so. And ngayon, kakabalik niya lang ulit sa Bicol, and I believe ito yung first assignment niya after commissionship. And alam ko, classmate lang din siya ni Sir Ordonez sa lateral. Reasons. Well, ako, from Bombon to Region to Pili, and then after a week dito, it's basically for career improvement. That's what I can say. Career improvement talaga yan. Because ang relief naman ng isang personnel, be it PNCO or NCO, diba, commissioned officer rather, it will always be for the benefit of the community. Kasud nag-courtesy call naman ang opisyal sa alkalde kan Kamaligan na si Mayor John Ebardalosa, tanganing mas mapapusog pa ang mga programa kan PNP, katabang ang LGU asin komunidad. Si Police Major Ordonez ang presenteng yaon ngunyan na naka-assign sa Camarines Sur Police Provincial Office. Para sa GNN TV48 na Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa tahaw kan mga nainot na vaccination drive sa probinsya nin Camarines Sur laban sa COVID-19, hababa pa man giraray subuot ang bilang kanabakunahan sa probinsya. Susog ki Dr. Ray Millena kan DOH Camarines Sur, nasa 70.40% pasana kan total population kan Camarines Sur ang nababakunahan. Maging senior citizen na iyo ang prioridad kan pagpabakuna, ang may 78.80% pasana. Huli ka ini, kaipuhan giraray na maging masigasig ang gabos sa kampanya kontra COVID-19 sa paaginin pagpapabakuna. Base digdi sa record, no, ang Kamsur naka out of the target na population na dapat ang target of the total population mga 80.67%, no, nakaka 70.40% pa lang. So kung kukuha sa total population, mas mababa pa yan, no? So dapat makuata ka ni mga 80 plus or 85, kung pwede nga mga 90% plus sa total population yan. Sa iba pang bareta, sa aga na mapuon ang manlain-lain na sports event sa gigibo na Private Schools Athletic Association Games 2023. Napupunan sa paagi ng sarong misa pagkaaga sa Naga College Foundation. Kabali sa mga mataong mensahe sa aga ayusinda Mr. Edgar Balasta, President kan Prisaa Region 5, Mr. Mario C. Villanueva, Chapter President asin Mayor Nelson Ligacion kan Syudad ning Naga. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.